Gwylio, neu weld adar hefyd. O, mae'n siŵr, ie. Iawn, Wyn. Ar ôl, ar ôl cyrraedd y drws, mae'n cael dy lun. Si. Ti'n iawn? O, ie. Dyma, mi eisiau hyn yn ei fan. Pwy fi? Neu, gyda gan ei luniau fi Sioned yn darna. Smart iawn o. Ah, oh, diolch. Gen ti'n me leita? Oes dad. Cael e, bore yma. Iawn, diolch. Mae'n braf rwan. Ti'n fod gen ti? O'r arglwydd, paid â malu. Spot on. Cheesy. Cheesy lle yma. Dwi'n wedi setio ar yr ochr. Dim yna. Dwi'n licio llai na fi munud, sa'i ti droi nôl am fan'na, dynnu lun wrth drws. Neu fe cael speed gen Sioned. Ie, dim i chdi. Da chi smart ofnadwy. Ydach wir. O'n i ar na, sut da chi dal iawn. Rhes i efo'r glaw yn gynnar yn y bore. Ie. O ie, cyn, cyn mynd rhyw gaffi ar ôl yn rhywbeth. Spectators, mae'n bwysig. Bwrdd ydi bwrdd. Bwrdd ydi chwarae ar rhywbeth. Double cheat. Jyst bod chi'n gwybod mae yna confetti ar y bench i fan hwnna fyd. Iawn, Mae geir wedyn i bita. Fedrwn ni wneud wet race. Be? Dim yn... Dwi'n aros allan nes. Dach chi'n gweld y bump ydach? Mae'n edrych yn dew na. Ia. Dwi'm eisiau edrych yn dew, dwi eisiau pobl weld ma' bump o fi'n disgwyl, dim fat. Oce, oce. Ddau ohonoch chi'n neud yr un peth o ran... Yy, ia, dwylo, dwylo'ch blaenau chi. Na, na ni. Lovely. Ti'n gorfod o sglein off menyn, nag oes? Mae gynno fo twb anti-shine wedyn i chdi. Oce, oce. Lovely. Oce, a os na'r hogia eraill i fod yr ushers eraill. Dim i chdi, lle. Dwi'm yn meindio. Isio neu pobl yn neud, ond yy, ia, Os bydd fi, Tom, please. Isio just y hogia gyd. Iawn, maen nhw ar y ffordd. Sam pres, Mary. West! O'n i'n oce, o'n i 'di bod. I like it. Mae'n, da chi'n swnio'n surprised, yna. Dim ond reis, dim ond reis. Tom, ti'n mynd bach at y Oce, spot on. Dwylo, dwylo pocad o... Be di enw eto? Bobby. Bobby! Bobby! Hey, Bobby! Na ni, lovely. Sbio arno fo. Oh. Oh, cute. Cute. Ti'n iawn? Na. Iesu, su mae o? Iawn, de. Iawn. Smart uffernol. Smart iawn, mo. Lovely. Faint gen ti fynd? 3 mis arall. Ti eisiau mynd i fynd ar? Uffar. Diolch i fewn, ta. Aros ar y path. O iawn, dwi'n mynd i fynd dros. Fine, thanks very much. Ta. Siwn yr Oxford. Shwmae? Da chi'n iawn? Yndw, dwi'n bad o gwbl. All right, Nia. I'm fine. I'm fine. Ti'n glowing, si? Glowing? A shine, ydy os di berig, de. That is a shine, not a glow. Hey, Trish, how are you? Yeah, I'm good, Hey, thanks. You? thanks very much for the chiller. Is it working all right? Yeah, it's spot on. Great. Gorgeous! No, no, it's quite right. No, no. Thanks very much. It makes life, I know, I know, it makes life so. Thank you. Ti'n iawn, Deb? Iawn, ti'n iawn. Dwi'n trio pigo baglu. Cadi aros yma, mae iawn. Achos bod fi eisiau fo. ti'n bod, trio. Mae Tom yn ôl. Na, na i jyst pethau fel hyn. Helo, Tracy. Hei, Cadi, cofio wan. Jelly babies. Os ti'n cerdded yn ddel, iawn? Jelly babies. Jelly babies. Jelly babies. Blackmail go iawn. Iawn? Na, ar ôl i ni fynd. Ble mae'n ffordd. Dwi'n anrwyd yn mynd all you need is love. Hei, Cadi! Ti dyma de! Na chdi, Cadi. O, na hi, dos. Halo. O, wel, dwi'n meddwl. Maen nhw'n cael syniad. Bob tro mae rhywun dod allan. Naturiol. Spot on. A kiss the bride, please. Ac eto un arall. Diolch yn fawr iawn, Ogia. Do, dwi'n cael whisky. Ti ddim? Do, nes i gymryd whisky bach i Mae 'na flas whisky mawr. Diolch. Ani. Dad. Ani. Dad. Chdi, fyma. Ysgol, bara! Watcha disgyn. Bws yn cymryd elfen ag i set ydi. Dwi wedi prodi wan. O hwnna yn chwsu chwarter. Diolch. Oeddech chdi bod fi'n gwyli, de. Dim ots. Fatha pyn bach yn cheesed off, bo fi'n di. O, a mae'r sgidiau yna'n mynd efo ffrog i fynd. Haia, ti'n iawn? Hadi! Hadi! Fama! Watcha disgyn. Iawn. Dim di gweld chdi ers blwyddyn. Do, sorry. O'n i'n o'n i'n o'n i'n Nes i weld chdi efo dy t-shirt, pa'n i ddweud, o, yes, gawn. Bys lafa. Ah, ti'n ma teimlo? Uffernol o. Weird, ie? Weird. Very weird. Dwi'n bos fain gwisgo i de. O, ia, gneu, siwr. Dwi'n gael suntan line, de. O, i'n nice, ia. Thank you so much. Ia, a Tomos. Tomos! Did you find this? We went for scones in the jam. Jelly babies! Hello. Ie, yn union. Officially. Da chi'n iawn? Da chi'n licio? Ie, fel nene. Bag, bag, bag. Thanks. Beautiful. Oedd hi nain fi sy'n cael hi chwaith. O, na! Na, na chi... Mae gennych chi blodau i fod. Gewch chi mynd y marquee, da ni'n mynd tynnu lluniau allan y marquee. Mae gennych chi flodyn i fod. A di nain hi mewn chwaith. Llongyfarchiadau. Ti'n edrych yn absolutely gorgeous. Thank you. Beautiful, beautiful. Oh, my Diolch yn fawr iawn. Ie, pob dim yn lyfli ar y cyfer. Mrs Williams! Mrs Williams, the second one. And John. You've got nothing indoors now. Steph, do you want to put it in there? I've got everything here. You want to wear? Oh! Yeah, that's fine. I've got change of shoes, drinks, snacks. Cardinal. Cardinal? Cardinal's been awful this morning. But she was fine in church. Yeah, she's been awful. Some money for children who are sick. Dyn ni'n ffrindiau. How much money? Ie, wir. Oh, it's £500. Hello. Babs, ti'n meindio? Wyt ti'n meindio? Eh? Wyn Bryn Gorau, mae wedi tynnu lluniau teulu. Annie! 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 Well, Tom. Elis yn brodi. Elis yn brodi fy mam. Oops, sorry. Alan! Dwi'n gwybod faint o paparazzi yma. OK, magazine wsos nesaf, oes. Oedd yn mor hilarious. Oedd yn... What? Sel? Be hwnna, dwch? Gaf i fynd at blog? Be da chi'n neud y fama? Be da chi'n neud y fama? Be da chi'n neud y fama? Be nes i ofyn i Efo tai? Mimi. Camush efo Do Mimi. mi sos gyda. O, dim sws i tad. O. Da ni'n mynd i tent wan, da ni? At least once a month, yeah. This one and the other one in the field we have to do. Winter time we don't tend to. But carol services if we can get across. So much, so much material, but it just keeps on coming up. So sefyll i fan ar y tro. O, We'll see you later on. Go in it, give your wife now. The shop. Yes. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Da iawn. Yeah, he's gone. Iawn, diolch yn fawr. Ar y gwaith, Neithiwr lle ydych chi'n byw? Naddo. Dim. Wel, dwi'n... Sut dwi wedi llwyddo gwneud hynna? Fedra i. Dipyn o bobl wedi cyflwyno yna i weld adar hefyd. O, mae'n siŵr, ie. Just droi Iawn, Wyn. ar ôl, ar ôl cyrraedd y drws, mae'n cael dy Si. lun. Ti'n iawn? O, ie. Dyma, mi eisiau hyn yn ei fan. Dwi be. Neu, gyda gan ei luniau fi Sioned yn darna. Smart iawn o. O, oh, diolch. Sgen ti'n leita? Oes dad. Cael e, bore yma. Iawn, diolch. Mae'n braf rwan. Ti'n fod yn gen ti? O'r arglwydd, paid â malu. Spot on. Cheesy. Cheesy lle yma. Do, dwi'n wedi setio ar yr ochr. Dim yna. Dwi'n llai na fi munud, sa'i ti droi nôl am fan'na, dynnu lun wrth drws. Neu fe cael stid gen Sioned. Ie, dim i chdi. Jyst bod chi'n gwybod mae 'na confetti ar y bench i fan hwnna wedyn. Iawn, allan fewn i allan. Mae'r geir wedyn i bita. Be dyn nhw'n prynu o Ben Tracy? Canwylla, dim i beth allan o. Dim yn... Dim yn aros allan nes. Dych chi'n gweld y bump a dach chi'n mynd edrych yn dew na? Ia. Dwi'm eisiau edrych yn dew, dwi eisiau pobl weld ma' bump o fi'n disgwyl, dim fat. Oce, oce. Ddau ohonoch chi'n neud yr un peth o ran... Ia, dwylo, dwylo'ch blaenau chi. Na, na ni. Lovely. Ti'n gormod o sglein off menyn, nag oes? Mae gynno fo twb anti-shine wedyn i chdi. Ie, oce. Oce, ac os na'r hogia eraill efo'r yr ushers eraill. Fflat yn erbyn y wal. Dim i chdi, lle. Siarad jyst y hogia gyd. Iawn, maen nhw ar y ffordd. Sam pres, Mary? West! I like it. Ma'n s- dach chi'n swnio'n surprised yna. Dim ond reis, dim ond reis. Tom, ti'n mynd bach at fi? Oce, spot on. Dwylo pocad o... Be di enw eto? Bobby. Bobby! Bobby! Hey, Bobby! Na ni, lovely. Sbio arno fo. Oh. Oh, cute. Cute. Yn iawn? Na. Few pints yn tŷ. Iesu, su mae o? Iawn, de. Iawn. Smart uffernol. Smart iawn, moch. Lovely. Faint gen ti fynd? 3 mis arall. Ti eisiau fi fynd ar? Ti'n meddwl Diolch i fewn ta. Aros ar y path. O iawn, dwi'n mynd i fynd dros. Fine, thanks very much. Ta. Siwn yr Oxford. Shwmae? Dach chi'n iawn? Yndw, dwi'n bad o gwbl. All right, Nia. I'm fine. I'm fine. Ti'n glowing, si? Glowing? Y shine ydi os di berig, de. That is a shine, not a glow. Hey, Trish, how are you? Yeah, I'm good, thanks. Hey, thanks very much for the chiller. Is it working all right? Yeah, it's spot on. Great. Gorgeous! No, no, it's not right. No, no. Thanks very much. It makes life, I know, it makes life so... Thank you. Ti'n iawn, Deb? Iawn, ia. Ti'n iawn. Dwi'n trio pigo baglu. Cadi, aros y fama, iawn? Achos bod ni eisiau fo mor berffaith. Okay. Cadi, Annie. Cadi, Cadi. Dos at dad, Cadi. Yeah. Watch ar cap na wir. Annie, Annie, Annie. sbia dyn. Os i efo llaw Annie. Ffordd ma, Cadi. Cadi ag Annie, ffordd ma. Ffordd ma. Right, well, thank you. Mae Tom yn ôl. Na, na, jyst pethau fel hyn. Helo, Tracy. Hei, Cadi, cofio wan. Jelly babies, os ti'n cerdded yn ddel, iawn? Jelly babies. Jelly babies. Jelly babies. Blackmail go iawn. Iawn? Ia. Ia. Na, ar ôl i ni fynd. Hei, Cadi! Hyd yma, de! Na chdi, Cadi. O, na hi, dos. Halo. O, wel, dwi'n meddwl. Maen nhw'n cael syniad. mae rhywun dod allan i'r awyr naturiol. Spot on. A kiss the bride, please. Ac eto un arall. Diolch yn fawr iawn, ogia. Do, dwi 'di cael Ti ddim? Do, nes i gymryd whisky bach i... Mae 'na flas whisky mawr yma. Diolch. Ani. Dod dad. Ani. Dod dad. Chdi, fyma. Iesgob, ara! Bws yn cymryd elephant ag i set ydi. Dwi di prodi wan. O hwn de, yn chwsi. Diolch. Oeddech chdi Bo fi'n gwyli, de. Dim ots. A dipyn bach yn cheesed off, bo fi'n di... A mae'r sgidiau yn mynd efo ffrog fi fynd. Haia, ti'n iawn? Happy! Happy! Mama! Watcha disgyn. Dim digwydd chdi sef blwyddyn. Dot. Sorry. O'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl, nes i weld chdi efo dy t-shirt, fine, o'n i'n oh, yes, go. Bys lafa. Ah, ti'n ma teimlo? Uffernol o... Weird, ie? Weird. Very weird. Dwi'n bos fai'n gwisgo i de. O, ia, gneu siwr. Dwi'n gael suntan line, de. O, i'n nain, sy'n yna. O! Thank you so much. Ia, a Thomas. Thomas. Did you find this? We went for scones in the jam. Ond neb, neb, neb. Jelly babies! Helo. Ie, yn union. Officially. Da chi'n iawn? Da chi'n licio? Ie, fel nene. Bag, bag, bag. Thanks. Beautiful. Gorgeous. O, di nain fi sy'n cael ei hi chwaith. O, na! Na, da chi... Mae gennych chi blodau fod. Gewch chi mynd y marquee, da ni'n mynd tynnu lluniau allan y marquee. Mae gennych chi flodyn i fod. A di nain hi mewn chwaith. Llongyfarchiadau. Ti'n edrych yn absolutely gorgeous. Thank you. Beautiful, beautiful. Oh, my Diolch yn fawr iawn. Ie, pob dim yn lyfli ar y cyfer. Mrs Williams! Mrs Williams, the second one. And John. You've got nothing indoors now. Steph, do you want to put it in there? I've got everything here. You want to wear? Oh! Yeah, that's fine. I've got change of shoes, drinks, snacks. Cardinal. Cardinal? Cardinal's been awful this morning. But she was fine in church. Yeah, she's been awful. Some money for children who are sick. Dyn ni'n ffrindiau. How much money? Ie, wir. Oh, it's £500. Babs, ti'n meindio? Wyt ti'n meindio? Wyn Bryn Gwran, mae wedi tynnu lluniau teulu. Wps, sorry. Oedd yn mor hilarious. Oedd yn... What the hell? Be hwnna, dwch? Gaf i fynd at bob? Be da chi'n neud y fama? Be da chi'n neud y fama? Be da chi'n neud y fama? Be nes i ofyn i Efo tai? Mimi. Camwys efo Dim Mimi. sws gyda. O, dim sws i tai. O. Da ni'n mynd i tent wan, da ni? At least once a month, yeah. This one and the other one in the field we have to do. Winter time we don't tend to. But carol services if we can get across. So much, so much material, but it just keeps on blowing up. So, sefyll i fan efo'r tro. O, there you go. We'll see you later on. Go in it, give your wife now. The shot. Yes. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Da iawn. Yeah, he's gone. Iawn, diolch yn fawr. Mae'n gwaith.